CPM ni bwtha satai GMP hai thoi. CPM ni bwtha satai GMP hai thoi. O takhuk rok phai bai de. Phai bai de, phai bai de. O bukhuk rok phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live, long live. Joto seple de. O je lama kasumani, tamno twi norok kasukha? Obo wngkha chini o Sub Division Amchai Assembly Constituency no joto chwng lama hamya. Tei obo swnam thamani obo Gopal Nagar Mandala cherwgwi. Tei party moidan tok se yang kwrwngwi. Tabuk jora norok bo nuk tongna lamani condition. Obo kwbangma borok sori sak ham hamya phano jesa phano wngthun. Gari bai thana phaina ekdom muskil wngo borok rok mane ekdom osubida ta. Hwnkhe current twi joto se problem o jaga o. Hwnkhe obo rajnitik movement ya thik ase, public ni je reaction. Hoito bui hinano rajnitik phaida ni bagwi oro khaio, public to reaction tabuk je tong tongnai bongno sable. Hwnkhe obo kwbangma deputation rikha, same concept wng tongo o jaga o. Lama problem, twi problem, current problem, block khai gana wng tongo. O VC ni simi saya ang, joto VC no oro 25 VC ka o. Hwnkhe kisa nokbar watwi phaikheno current 2-3 din off. Twi maya. Nuk tong le social media o kisa watwi phaikheno kisa wngkheno twi maya problem. Hwnkhe lama o himwi naidi lama o bahai. Amoni bagwi chwng oro kisa movement ma khaikha. Chwng kwbangma Norokni mo je kasumani kuno political na tamo? Political to temon ya do. Political amo haiya, political to jesa phano khai tong mano. Hai phano public jesa phano wngwi ang political khai ton, khaiya ton. Problem to problem, same no problem le na borok ni. Amo hai. Naki ba public khai, public demand mo hai khe lama kasui bo bare bar maya ni bagwi norok tini je, oro o tini norok ni Tipra Motha, haini bagwi norok tini o lama ma phaikha. Kwbangma Chwng deputation temon rikha, aboni kuno meaning phaiya. Hwnkhe public same problem tong tong le. Deputation rikha, rimani yagulo se twi mani ya, same to same borok kwlaijak. Ekjon borok dino bui khe kwbangma liter twi, 50 hoite 60 liter rok use khaina. Chini oro khe 1-2 liter se man ya borok kaisa kaisa ni dam rajak. Khe to nai nai di, pura totally system bebak bai jono khai toni kha o jaga o. Political tongo twi bai, current tei chini je total economy se borok down khai sio. Mai to baborya maborya, twi nwngma simi ya, omoni bagwi ta. O jaga o rajniti movement he bui sanani, abo khai kaisa boni uansuk tai. Norok obo sanmani ki municipality je area rogo watwi wabo current minute ki minute tongma hai khe norok san twi mantwi je manmani kuno crisis kwrwi hai khe manmani obo hai khe norok san na tamo hai? Abdi hai khe no sano karon borok to borok bole, aro tongbo same no a jaga khai 1-2 minute ni bisingo no current load shedding ni khe phai thango, twi same mane biyal kwrwi khe phaio. Norok i par khe no thangnai ba Jamra kwrwi khe nai yango je general area bahai khe, three kisti twi khai mane mai khai tongo. Hwnkhe chini oro khai ekta khaino se weather no nasingwi. Hwnkhe nai nai chiri ta bwtwi hai. Norokni mo tini bwswk jora twi tongnai na, norokni no kunu memorandum copy rok rijaknai da tong? Memorandum copy to rikha, aboni karon Tini rogo rijaknai, tini rogo rijaknai tong? Tini tongo. Tini bo rinai? Rinai se. Chwng officially babe tak bo wngpaiya kota. Jodi oro norok tabuk naising tongma hwnkhe oro DM, SDM eba DWS eba PWD oro SDO borok no naisingwi tong. Borok o block ni no swkang ma phaigra tangwi borok no o je copy rimani tam wngkha problem tamo. Chwng to rikha. Aboni borok answer kisa riphaikha hwnkhe. Norok yakarwi nai. Yakarnai ta. Hambai.